lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo, jasemet pet abangke dak Karbi Anglong arlo la sorkar alongle mate government land kedo-an kedam lonang dak Volongkom Aji la irrigation alongle, lapen anparta me Nijang Karbi Anglong soil conservation alongle along kona mana atum hala dak aron de pen kedo atum, anparta Kheroni Girls School alongle along, Borbil along, VGR along aron de pen kedo atum aphan abangke tharleji pusi aphan-isi Chief Minister athengno kachingki ahut chekroi sarlo. Pen pini dak kethor sitame alam ke pini abangke thirthiplo. Non prapjin pen abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council authority pen abangsi non abangke order abangke piphitpo. Laso angbong pen keprapnei abangke lahelo, la PGR arlo lapen VGR arlo along abang jasemet pet la beha bepar keklem a-license, halabangso alo abangke lake prapjin pen lake ingthan thaipo. Lake ihum humni mate ningkan phli pho pu alam kalilo. Pini kachekroi abangke la PGR VGR pu along lapen la sorkar alongle along aron re pen beha bepar keklem an ke lake amut pisi avedetpo. Lapusonsi pini dak pen abangke chekroi ponlo. Lapen hala dak ilitum kacheparai un-e alam pen dak puthot pini dak isi ning samuchot alamthe nangklang thu abang lahelo. Non jasemet la prapjin pen abangke laso kachesong kecheng-i ke PGR VGR pu cherap loksi chesong nangchenglo apot, laso a-VGR along kedo atum aphan, aron de pen kedo atum aphan katharleji aphan abangke non notice abangke piphitpo lapen katharleji aphan ke council atum abangke pini nangchekroidunlo. Lapen PGR along sitame alanglitum non phase wise angdeng angdeng lapuson katharle ponji aphan alangtum kroilo, sitame non prapjin pen abangke phase one ingdeng isi abang alanglitum katharle ponji aphan abangke alanglitum puthot lo pithupo pusi alanglitum council pen pini chekroilo. Lasi lahaihui helo jasemet itum ning karong alam abangke. Lapen hala dak dolang, council pen ha ningkan 1951 aningkan pen district longlok pen aphi ko council longthulo, lapen pini arni an council atum amethang lapuson thirklong aron, longle aron le punon, lapen ilitum election kapedoji aphan aron pule punon, voter list kaselamji aphan aron punon, lapuson aron ke selamle pin. Si hala abang ning duklo sita non council pen kedamtang ningkan 2019 aningkan pen kapinchong pon lapuson kabor-idunlo sita state government alongsi la kachingthang pring. Si nelitum mohet kachingvai along ta pulo, la abang kachingthang pring abangke lake state government aphan le koi pring chot abang chokche, dak pen labangso aron hala dak pen prapjin pen puthot nangkroidun thu, approval long ta phrang nangji pu laso kabor-i sincerely mate aning aklong pen keklem kavedet apotsi lake lapu-an kanglenlo pusi nelitum ahin pen pulo. Sita non abangke time bound, time bound pulo tangte apor ateng pen halabangso aron jasemet pet ke la rules for conducting election mate election kapedoji aphan aron lapen anparta me la longle aron abangke prapjin pen dak council along nangchele thusi laso thirklong aron abang donangpo pusi pini ta puthot chekroi pon thulo. Lasi laso time bound pen nangcheleji pu abangke nelitum ahin pen abangke pini laso amei pen abangke ning the dolo. Lapen non jasemet laso aphuthak non katarlidun thuji mate kiphlung nangji aphan abang nelitum ahin pen abang ta kochesik ta dothulo. Lasi